بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم، اللهم متعنا itu ah. Hah? اللهم متعني بسمعي وبصري واجعلهما الوارث مني، وانصرني على من ظلمني، وخذ منه بثأري. Di antara doa Nabi, اللهم, ya Allah, متعني, berikan manfaat akan aku. متعني, berikan manfaat akan aku. بسمعي, dengan pendengaranku. وبصري, dan penglihatanku. Ya, tampulu sihat. Pendengaran kita gunakan untuk mendengar ilmu. Tampulu sihat mata untuk melihat kitab. Ya, buhan ikam nian. Aku ni batatangah bulan ni, tahulah. Ini masih belum kawa banar kada sebenarnya ni. Saya kira buhan ikam bersyukur diberi Allah kesehatan, kawa belajar, jangan mangulir. Aku ni 2 hari aja hanyar kawa bersuara nih. Ini masih belum normal masih. Makan 2 hari aja hanyar kawa jua. Jadi memikirakan itu, saya kira buhan ikam bersyukur diberi Allah kesehatan. Amun kita ni kada merasa lagi nikmat sehat ni, nah, begitu besarnya sampai dicabut Tuhan. Sudah nang dicabut Tuhan hanyar merasa. Nah, jadi doa Nabi, ya Allah, berikan manfaat akan aku dengan pendengaranku. Kita kawa mendangar ilmu, kita syukuri. Kawa mendangari guru belajaran, kawa melihat kitab, mendabit kitab, mencatat kitab. Ini anugerah Allah yang besar tu. واجعلهما الوارث مني. واجعلهما, dan jadikan keduanya, pendengaran, penglihatan, الوارث, yang mewaris, مني, daripada aku. Maksudnya apa? Artinya manfaat dari anggota penglihatan kita, manfaat daripada pendengaran kita, itu yang mewaris, yang melanjutkan. Yang waris itu kan melanjutakan artinya tuh. Melanjutakan apa? Melanjutakan sebagai ladang kebaikan bagi kita. Nah, jadi di sini isyarat dari Nabi bahwa ilmu yang bermanfaat itu bisa menjadi amal jariah bagi kita, walaupun kita sudah habis umur, kada di dunia lagi. Ilmu nang bermanfaat itu apa? Bisa kita peroleh tadi dengan mata kita fokusakan untuk belajar, talinga kita fokusakan untuk mendengari pelajaran. Nah, kan talinga mendengar dari guru-guru kita, mata melihat dari kitab-kitab nang kita baca, nang kita pelajari, nang kita mutalaah. Nah, itu dapat ilmu nang bermanfaat dari situ, kita amalakan. Nah, dari kita amalakan, dari ilmu nang kita amalakan itu, seandainya kita habis umur, seandainya kita habis umur, maka pahala akan terus datang kepada kita. Pahala akan terus mengalir kepada kita. Karena ujar Nabi kan, apa? "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min thalathin." Kalau mati manusia itu terputus amal kecuali tiga. Sadaqatin jariyah, orang bangun masjid, langgar, atau ilmu yuntafa'u bih, ilmu nang diambil manfaat. Bisa nang maambil manfaat itu orang atau kita saurang. Apa nang ikam dangar dari guru, ikam amalakan. Apa nang ikam pelajari dari guru, ikam amalakan. Nah, itu akan mendatangkan manfaat terus, walaupun kita nih seandainya sudah kada di alam dunia nang ini lagi. Misalnya kita belajar ilmu tentang fadilat, misalnya sembahyang berjamaah. Itu ilmu tuh. Kita dengar dari guru kita, kita baca di kitab-kitab nang kita pelajari. Lalu seandainya kita habis umur, setiap kali datang waktu sembahyang berjamaah, pahala itu akan terus mengalir kepada kita, akan terus datang kepada kita. "Wansurni ala man zalamani," tolongi aku atas orang yang menzalim akan aku. Nah, ini syarat jua dari Nabi. Setiap kita berada di jalur kebaikan, pasti ada orang nang kada katuju lawan kita. Pasti ada orang nang kada senang lawan kita. Bahkan mereka itu berusaha mengganggu kita, berusaha menyakiti kita, berusaha menzalim kita. Tapi Nabi melajari kita agar kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Serahkan ke Allah. Allah nang menulungi kita, Allah nang membantu kita. Nang kaya apa aja usaha orang-orang, kada akan bisa menghancurkan kita asal kita bujur-bujur basarah kepada Allah, bujur-bujur basarah lawan Allah. Kadada urang nang kadada musuh. Kadada urang nang dikatujui urang barataan. Pasti ada nang kada katuju. Rasulullah itu makhluk nang paling mulia. Nabi itu kadada cela, kadada cacat, kadada aib, kadada kurangnya. Nabi itu paling sempurna. Tapi malahan sidin dibenci oleh Abu Jahal, dimusuhi, bahkan handak dibunuh. Nah, itu. Jadi kita jangan memperduliakan orang-orang sekitar. Selama kita di jalan nang diridhai Tuhan, nang kaya apa haja urang handak, artinya menjatuhkan kita, kada akan bisa. Cuma kita ini tinggal jaga diri. Jaga diri itu karena apa? Karena orang nang sudah diliputi kedengkian, Urang nang sudah diliputi kebencian bisa macam-macam digawinya, bisa menghalalkan segala cara, bisa macam-macam tuh, bisa macam-macam. Bahkan Rasulullah pun pernah disihir, ya kalo? Rasulullah pun pernah disihir. Jadi kalau ai misalnya, bah, aku artinya kada perlu binting diri, kada perlu artinya penjagaan diri, sumbung kita, sumbung. Sumbung. Jadi kalau kita terjun ke masyarakat, perlu jua kita wiqayah. Artinya maamalakan binting-binting diri untuk menjaga kita dari apa? Dari perkara-perkara nang mungkin bisa membahayakan kita, baik secara zahir maupun secara halus. Termasuk amalan nang mesti dijaga itu adalah apa itu, ratib atas, ratib haddad, itu. Kaya aku ni garing ni sedikit di luar wajar pang, ada anu. Dan itu aku merasa jua sampai Habib Basim Al-Attas dari Makkah itu, sidin, ampunku ni ada medisnya, ada non medisnya. Secara medis aku ini, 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 ini. Secara medis kan ada Dokter Ahmad, spesialis nang saban beberapa berdatang ke sini. Itu Dokter Ahmad spesialis di Paringin nih. Dokternya nang datang ke sini menyuntik, menjulungi ubat, macam-macam. Ada jua nang non medis. Ya, Habib Basim Al-Attas itu berapa kali tuh sampai sidin bemalam di sini. Sampai sidin bemalam kan. Berapa kali nang di kamar berduaan non di aku tuh. Sidin maanuan. Likulli dzi ni'matin mahsud. Urang nang dapat nikmat itu ada nang diiri, dihirii, didengkii. Majelis kita ni alhamdulillah kan, nikmat Tuhan tu beruntun datang. Alhamdulillah kita dapat tambahan motor bis pulang. Nah, alhamdulillah cuma basediaan. Belum lagi nang datang nang lain-lain tu kena. Nah, jadi mungkin ada orang-orang nang kada senang melihat perkembangan majelis kita. Dan bila batis manyipak, kapala jadi surutan urang, ya kalo? Iyalah. Apa kapalanya nang diincar urang? Kada batis kada nang disipak urang. Kapala nang diincar urang. Alhamdulillah, itu anugerah Tuhan lawan kita. Majelis ni, pesantren ini, ya, amun dituta-tuta cagaran dapat tu sampai akhir tahun ni mungkin bisa 1 miliaran. Allah Ta'ala maanuakan tu. Tambah. Nah, jadi itu nang mungkin urang nang kada senang, kita kada mausahai bahimat, kita kada tamak, kada nang anu, kada, kita kadang-kadang urang nang mausahaakannya, urang nang mancariakan jalannya kan. Tapi itu tadi, artinya kita perlu apa, perlu membentengi diri, ratib itu jangan ditinggal. Kaina insya Allah, kaina buah ni apa, kaina kita tambahan ada hizib, kaina mungkin kaina hizib bahar kah, kaina kita tambahi amalan kita di pesantren ini. Hizib bahar. Itu kaya apa aja guncangannya, nang kaya lautan kah umbaknya. Nah, berkat hizib bahar, insya Allah kaina kita selamat. Dan nang maamalakannya, insya Allah kaina diberi Allah Ta'ala kasugihan dunia dan akhirat. Itu hizib bahar kaina tu, itu dari Imam Syadzili, sidin maambil langsung daripada Rasulullah, huruf demi huruf, huruf demi huruf, huruf demi huruf. Dan itu amalan daripada tokoh-tokoh besar. Amalan dari tokoh-tokoh besar. Karena itu tadi, artinya guru-guruku nang aku kenal, rata-rata samuaan maamalakan daripada hizib bahar ini. Bagus diamalakan mulai ikam mulai santri ini, mulai masa menuntut ilmu nih, diamalakan. Insya Allah guncangan nang kaya apa haja, asal istiqamah maamalakan, insya Allah kaina ikam kawa melalui guncangan kehidupan kaya apa haja. Guncangan waktu menuntut ilmu, guncangan ketika ikam maajarakan ilmu, guncangan ketika ikam misalnya sudah di luar pada pesantren, misalnya sudah berumah tangga atau sudah bausaha bacari misalnya. Guncangannya apa lain-lain tuh. Tapi kalau diamalakan itu, Allah akan memberikan jalan bagi setiap guncangan yang dihadapi itu. Kaina insya Allah dibagiakan tuh. Wa khudh minhu, wa khudh minhu bisa'ri. Wa khudh, dan ambil, wahai Tuhan, minhu, daripada urang nang menzalimi ulun itu, bisa'ri, dengan pembalasanku. Artinya, inya menzalimi ulun, inya maaniaya ulun, inya manyakiti ulun, pian haja ambil ha, pian ai. Ulun kada handak umpatan. Nah, sarahakan ka Allah Ta'ala. Wa khudh, ambil. Ambil, wahai Tuhan, minhu, daripada si urang nang menzalimi itu, bisa'ri, dengan pembalasanku. Artinya, kada dari kita tuh, kada dari kita. Kada dari kita nang mambalasakan itu. وقال النبي صلى الله عليه وسلم، اللهم حبب الموت إلى من يعلم أني رسولك. اللهم حبب الموت. Ya Allah, cintakanlah kematian, إلى من, kepada orang, يعلم, yang meyakini, أني, bahwasanya aku, رسولك, utusan Engkau. Jadi kada perlu aneh ketika apa, banyak bubuhan para habaib, para ulama nang meninggal dunia. Karena sebenarnya di hati kecil mereka itu, kematian itu adalah sesuatu nang mereka rindukan. Kenapa? Karena kematian itu jalan mereka bertemu Allah, bertemu Rasulullah. Itu. Kematian adalah jalan bertemu Allah, bertemu Rasulullah. Ini Nabi nah mengatakan, "Ya Allah, cintakanlah kematian kepada orang nang meyakini aku utusan Engkau." Jadi kematian itu bukan sesuatu nang mesti kita takuti, tapi kematian itu sesuatu yang mesti kita siapkan untuk kita hadapi. Karena kematian itulah awal dari perjalanan yang kadada kesudahannya lagi. Dan modal kita adalah kehidupan ada ini. Modal satu-satunya nih. Modal, Tuhan memberi kita modal agar sesudah mati itu nyaman atau kada. Nah, modalnya tuh ya nang kehidupan kita nang satumat di dunia nang ini. Bila kita bisa memanfaatakan, begitu meninggal nyaman salawasan. Tapi bila kita menyia-nyiakan, begitu meninggal sakit salawasan. Modal nang paling mudah adalah cinta. Cinta kepada Allah dan Rasul. Cinta kepada Allah dan Rasul. Amun amal ibadah kada kawa diharap, amal ibadah kada kawa diandalakan, amal ibadah lain kada kawa dipegang, sembahyang kita kada khusyuk. Sembahyang kada kawa khusyuk kita nih. Aku nih sembahyang masih beduduk nih. Nah, sembahyang aja berdiri aja kada kawa sempurna lagi. Asal berabah sembahyang. 2 hari 3 ini kawa sudah beduduk nah. Kawalah diandalakan itu. Sembahyang aja kada sempurna. Jadi nang kawa kita harapakan itu cinta aja lagi. Cinta kepada Allah, cinta kepada Rasulullah, cinta lawan orang-orang nang dicintai Allah. Itu aja. اللهم إني أسألك غناي وغنى مولاي. Ya Allah, ulun minta akan Engkau غناي, kesugihanku. Maksudnya adalah kesugihan hati. Minta kesugihan hati, al-ghina, ghina nafs. Al-ghina, ghina nafs. Kesugihan nang sabujurannya tu adalah kesugihan jiwa. Kita kada maharap, kita kada maharap lawan makhluk, kita kada maharap bantuan makhluk, kita kada maharap kasih sayang apa, kasihan makhluk. Nah, itu. Jadi nang apa, nang kita minta itu adalah kasugihan jiwa. Bila hati ini kada baharap, sugih. Bila sugih, nyaman to, nyaman. Jadi minta lawan Tuhan kasugihan jiwa, kasugihan hati. Wa ghina maulaya, minta lawan Tuhan kasugihan, kasugihan dari Tuhan kita. Nah, amun artinya minta lawan Tuhan, artinya kasugihan dari anugerah Tuhan, kada jadi masalah. Tuhan senang lagi. Tuhan tu kada katuju bila kita itu ada tapandang makhluk ni sugih selain sidin, ada nang sugih selain sidin. Lalu kita baharap lawan si makhluk nitu. Tuhan kada katuju nitu. Tuhan kada katuju bila di hati ini ada anggapan makhluk tu sugih nang membuat kita bahajat lawan si makhluk nitu. Tuhan kada katuju. Tuhan kada katuju lawan kita tuh. Tapi kalau kita memandang artinya nang sugih itu hanya Tuhan, sehingga kita ini hanya bahajat lawan Tuhan, hanya minta lawan Tuhan, hanya basandar lawan Tuhan, hanya baharap lawan Tuhan, nah itu Tuhan katuju banar nitu. Tuhan katuju banar lawan hamba bila di hati hamba nang kaya itu. Ya, hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukup akan kami Allah, wa ni'mal wakil, dan sebaik-baik nang memelihara Allah Ta'ala, sebaik-baik nang mewakili Allah Ta'ala, sebaik-baik nang maurusi Allah Ta'ala. Allah Ta'ala senang itu. Nah, jadi kita minta lawan Tuhan, hati kita ini kaya, artinya kada berharap dengan makhluk, kada berharap kasih sayang, kasihan makhluk, kada berharap bantuan makhluk, kada berharap artinya pertolongan dari makhluk, dan kita minta lawan Tuhan bahwa hati ini hanya memandang nang sugih itu Tuhan, samuaan itu ampun Tuhan, sehingga hati kita hanya berharap kepada Tuhan, hati kita hanya meminta tolong lawan Tuhan, hati kita hanya bersandar lawan Tuhan, hati kita hanya basarah lawan Tuhan. Nah, bila nang kaitu kawa, kita akan menjadi hamba nang disayang Tuhan. قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: اللهم اجعل فناء أمتي قتلا في سبيلك بالطعن والطاعون. Ya Allah, jadikanlah fana ummati, wafatnya umatku, fana ummati, kematian umatku, qatlan fi sabilik, terbunuh pada jalanmu. Artinya mati syahid, mati syahid, bita'ni, dengan tertusuk tumbak, artinya waktu perang tertusuk tumbak atau kena tebasan pedang atau kena timbak pistol atau senjata kan. Itu Nabi mendoakan umat sidin itu meninggal mati syahid di peperangan. Lawan itu bita'ni, dengan tertusuk tumbak atau senjata lain. Satu. Itu nang mati di peperangan. Mati sabilillah. Nang kedua, watta'un. Dan mati syahid jua dimasukakan jua berkat doa Nabi, orang nang mati itu dengan sebab ta'un. Ta'un itu wabah penyakit menular. Nah, nang kaya COVID-19 nih. Nah, COVID-19 nih. Insya Allah umat Rasulullah nang mati dengan sebab COVID itu, itu mati syahid insya Allah. Ini macam-macam ta'un nih. Ta'un ini macam-macam. Cuma untuk nang saat wayah ini, ta'un nih ya nang COVID-19 nih. Januari apa bulan Juli, Juli Agustus nih aja nang secara keseluruhan Indonesia ini nang doktornya aja nang meninggal 300 lebih. 300 lebih. Jadi COVID ini jangan didustakan jua. Bah, dustainya ada jua. Memang ada. Memang ada. Dan ini termasuk wabah ta'un itu. Dan kada pandang bulu. Tuan guru kada mau kana. Apa kada mau kana? Kana mau banar kana. Di Kandangan tu kan sidin Pak Guru Ridwan kah? An sidin. Sidin tu mulai nang awal COVID satahunan labih tu sidin sudah pangajian tu lewat online aja lagi. Artinya sidin basyariat banar sudah sidin tu. Tapi nang ngaran takdirnya, takdirnya Allah Ta'ala sayang lawan sidin jua. Allah Ta'ala sayang lawan sidin. Satumat aja imbah nang dibawa ke rumah sakit, samalaman aja meninggal sidin. Ini orang nang disayangi Allah Ta'ala tu. Banyak nang artinya para guru-guru, para habaib nang kana tu, banyak kana tu. Nah, itu bukan satu aib, kada. Karena apa tadi? Orang nang kana COVID itu dikategorikan kana ta'un. Nah, ta'un ini syahid. Artinya apa? Dosa-dosa diampuni. Dosa-dosa diampuni. Kan nyaman kalo. Tapi bagi nang kada kana, jangan badoa sakira kana. Kemudian, اللهم إني أسألك رحمة من عندك تهدي بها قلبي. Mudahan sehatan berataan. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا فهما وعلما برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه. الحمد لله.